Kako saznajemo, glumac Igor Pervić preminuo je u 52. godini života. Prijatelji se od glumca opraštaju na društvenim mrežama. Igor je bio poznat po mnogobrojnim ulogama kako na televiziji i filmu, tako i u pozorištu. Ipak u javnosti je najpoznatiji bio po svojim problemima sa narkoticima. Bio je oženjen balerinom i glumicom Jelenom Tinskom, a jedno vrijeme se zabavljaju sa glumicom Jovanom Petrović, unukom legendarnog glumca Miodraga Petrovića Čkalje. Igor je otvoreno pričao o svojoj borbi sa heroinom, a već sa 13 godina ušao je u pakao droge, iz kog je izašao uz pomoć roditelja, balerine Lidije Pilipenko i pozorišnog i književnog kritičara Muharema Pervića. Lečio se u prestonici Velike Britanije, a njegovim najbližima tada nije bilo nimalo lako zbog njegovih problema. Otišao sam u London na detoksikaciju i za 24 sata pod anestezijom promijenili su mi krv, izvukli sve otrove i blokirali centre u mozgu, kako ne bih mogao ništa da osjetim ako ponovo uzmem drogu, svojevremeno je govorio Pervić. Igor Pervić pojavio se u mnogim poznatim ostvarenjima domaće kinematografije, poput Crnog bombardera, Bureta Barota, Plajanja na zvezde, kao i mnogih drugih.